جيلاب. مرحبا بكم في دي جي لاب 4.0 مواصلين معكم حتى لل5 متاع العشيه. تنجموا تكونوا تسمعوا فينا في لاغوديف كل نهار حد من نص نهار المدي ساعه، والا تفرجوا فينا على ريزو سوسيو. تلقاو زاده لي ريلز، تلقاو لي فيديو كورت موجودين على لينكدين، وكذلك في كل لي ريزو اللي نستعملوهم في دي جي لاب. هنا تحيه لمحمد الباجي اللي تنجموا تبعثوا له على النمرو نتاعو 55 80 77 80 55 80 77 80 في بارول اوز اوديتور. بعد تو نسمعوا سؤالنا اليوم، اسئلتكم والا المواضيع اللي تحبوا نتطرقوا لهم في بارول اوز اوديتور. اليوم قاعدين نحكيو على لو SIRH, le système d'information des ressources humaines, la fusion parfaite entre RH et transformation digitale. هذا كنا نحكيو على الشركات، خاصة الشركات الكبرى واللي المانجر يتصرف والا يجير معناها في بعض الاحيان حتى مئات الالاف تاع دي بروفيل، وهوني معناها يستحقوا ومعناها يلزموا ان سيستيم دانفورماسيون بيرفورمون باش ينجم يربح هكا لو بيانيتر اللي كنا نحكيو عليه توا في الاوف. سوار الازهر معنا اكسبير SIRH، وزياد باشا CEO تيد يونيفرسيتي كليفوري تريننج كليفوري اكاديمي. دور لو كونسلتون سوار، ان كونسلتون SIRH شنو يقدم للشركه؟ Le consultant SIRH, l'expert SIRH, il va être l'interlocuteur du chef de file, du directeur RH chez, par exemple, avec un SIRH chez une entreprise. Donc, l'interlocuteur de directeur ressources humaines, le responsable RH. Donc, il va être aussi le garant des fonctionnalités des services et des services mis en place dans le contrat. Donc, un SIRH fait des fonctionnalités bien déterminées. Le consultant, dès la mise en place, ça, il va assurer la mise en place des spécifiques, le client, les spécifications, qu'est-ce que tu as besoin exactement le SIRH pour la mise en place d'un SIRH complet ou selon le besoin. وزاد حتى بعد la mise en place de systèmes d'information ressources humaines, il va être aussi l'interlocuteur avec les utilisateurs finaux اللي باش يكون يعني موجود à la disposition de clients باش يوفر له l'assistance, باش يوفر له les formations nécessaires en cas où l'utilisateur, bien sûr chaque utilisateur d'un système d'information va être formé lors de la mise en place نتاع système نتاعو باش يتفرم على l'utilisation نتاعو etc. mais il aura besoin parfois le support ولا باش يفهم fonctionnement معين نتاع un module من le système d'information نتاعنا. Donc il va apporter de l'expertise aux utilisateurs finaux, il va fournir le support باش يعاونهم في l'utilisation نتاعو. Bien évidemment, il va analyser et traiter l'existant بعد la mise en place du système d'information. Bien sûr, le système d'information il est en évolution exponentielle, donc il va apporter les évolutions comme le système d'information mis à jour. Il va analyser s'il y a des bugs, s'il y a des malfonctionnements des modules qui ont été mis en place, et il va traiter bien sûr les demandes. En tant que client, tu vas intégrer حاجة أخرى في السيستم نتاعك باش تبدل باش tu vas par exemple paramétrer, on va dire que ce soit un paramétrage correctif ou bien évolutif. Donc l'expert SIRH, il va assurer tout ça, ou bien sûr il va animer des formations les utilisateurs finaux aussi de systèmes d'information ressources humaines. Donc كيما نقولوا المراية المراية نتاع السيستم دانفورماسيون اللي باش يعكس لك باش يوفر لك لي بوزوان نتاعك انت اللي طلبهم lors de mise en place du système d'information. Il va te guider ou t'assister tout au long de l'utilisation du système d'information. Il va assurer l'évolution de ta système. Donc il est toujours là, l'expert SIRH ou le consultant à côté des utilisateurs finaux باش يعاونهم في l'utilisation نتاعو. نحكيو برشا زياد في الشركات على لا جيستيون دو شانجمون. في اللوكال اللي قاعدين نحكيو فيه توا في لو سيستيم دانفورماسيون دي ريسورس هيومان، دور لو كونسلتون باش يعاون الشركه على لو شانجمون
كيفاش نبدل نمشي مثلا في استراتيجي اللي تحط قدامها لا ترانسفورماسيون ديجيتال اون ليني دو مير. شنو ينجم يكون دوره كيفاش ينجم يعاون حسب رايك؟ هو لو كونسلتون SIRH donc c'est une passerelle ما بين le volet informatique digitalisation et le volet métier des ressources humaines. Et d'ailleurs c'est l'une des clés les plus importantes pour la réussite donc dans l'adoption d'un tel projet. علاش؟ على خاطر معناها في الاخر بكل عندك ان outil وعندك un métier. Donc l'adoption d'un tel outil جايه من un besoin métier. معناها c'est les ressources humaines اللي يجيو يقولوا عندنا des besoins باش نسهلوا الخدمه باش نحسنوا البرودكتيفيتي نحسنوا معناها l'environnement du travail les process et وهذايا ما les besoins يجيو من عند جماعه الميتي معناها جماعه الريسورس humaines en général d'accord ومن عند الكوليكت دانفورماسيونز اللي يجي من عند الامبلوي كيفاش نجموا نحسنوا معناها لو داي تو داي بزنس نتاعنا. دونك الدور نتاع الكونسلتون انه يكون فاهم بالكدا لا بارتي كونفورميتي لا بارتي ليغال لا بارتي بي لا بارتي دونك ريسورس هيومين تالنت اكوزيشن تالنت مانجمنت تالنت ديفلوبمنت الحاجات هذوما الكل ياخذ l'expression de besoin من عند جماعة الميتيer les ressources humaines où il essaie de l'appliquer sur l'outil donc la mise en place de l'outil. Donc une fois on a mis en place suite au recueil donc des besoins de l'entreprise que ce soit management les RH ou l'employé نعملوا la mise en place ومن بعد نبداو نستعملوا لهنا يدخل الدور معناها le change management معناها la gestion du changement en général وقت اللي نجيو ونحبوا نبدلوا حاجه ديما يد لا ريزيستانس خاطر العباد الانسان سواء في تونس ولا خارج تونس ديما يد لا ريزيستانس مثلا سي عمر ورقه كون جي ديبوزي يمشي العرف ويصحح له وتتعدى بك البروسيس هذاك سهله يعرفها كيفاش تخدم بتجي انت تو تكسر له راسه وتدخل على الاوتي وتنزل منه وساعات ماهوش اي تي معناها اصلا تدور له صعيبه يقول لك لا بس انا با مارشي جربت ما خدمتش ما عرفتش حط بي سوايعك خدمت مع البروجي والله مشيت بوغيت ça n'a pas marché. Donc ديما تلقى de la résistance au changement. هذاك علاش donc سوار تقول لك فما la partie formation qui est très importante من الاول وكيف نعملوا la formation en général يلزم on explique le pourquoi des choses علاش قاعدين نستعملوا في هالوتي هذا ويلزم enfin que soit le département RH ولا l'employé يفهموا l'utilité ليهم هو l'impact positif عليهم هما في خدمتهم في لي كي بي اي نتاعهم هما اصلا فاش باش تتحسن حياتهم ولا خدمتهم. دونك لهنا فما لو رول دو لا فورماسيون لا جيستيون دو شانجمون كيفاش نمشيو من ان بروسيس كلاسيك مانويل papier, le process digitalisé donc via le SIRH. Donc ومن بعد donc l'adoption تصير بشوي ما نجموش نقلبوا du jour au lendemain معناها كنا نستعملوا في بطريقه مانويل مش نستعملوا بكل شيء على SIRH. En général ça se fait module par module بشويه والعباد en général تصير des bugs تصير مشاكل ما فهمش كذا بشويه ومن بعد on impose carrément لو ندير سي اوبسيونيل ماذا بيك تستعمل ومن بعد on impose l'utilisation de certains modules مثلا après un certain temps تقول له راه كان كونجي qui n'est pas déposé sur le CRH راه ما تنجمش تاخذ كونجي c'est comme ça. D'accord. Mais الاول نديرو plus flexible فهمت. Donc au fur et à mesure بعد un certain temps يوليو carrément les employés ولا les collaborateurs يراو les avantages ويستسهلوا ويوليو مستحسن carrément يوليو هما ماذا بهم يلوجوا على الوتي هذاك parce qu'ils voient les avantages بلغتنا احنا يستانسوا. il faut leur laisser le temps de voir les avantages فهمت. صحيح من الاول باش يلقى هكا صعوبه من بعد بشويه هو باش يستانس. سوار انا حبيت نسال على لو بروفيل نتاع لو كونسلتون SIRH. est-ce que c'est un profil جاي من عالم التكنولوجيا ولا من عالم الإيراش ولا mariage entre les deux ولا كيفاش؟ Tout à fait. هو كميتي c'est un mariage entre les deux. يعني لازم يكون عنده des connaissances en informatique ça c'est sûr. وانا ديما نقول راهو l'informatique c'est un outil. ديما تقعد ان اوتي باش تسهل حياه العالم اجمع. دونك اكيد لازم ingénieur de préférence يكون pas forcément. ممكن زيادة نجم نجاوبك أكثر على البروفيل اللي ياخذوا فيه pour les consultants. Mais l'expert SIRH لازم يكون عنده des connaissances en informatique, en IT. Développé. Oui. وعنده des connaissances en gestion. الحقيقة أنا personnellement
Je vois pas les gens بأكثر يعني le profil académique اللي هكا ينجم يكون إنسان polyvalent. Oui. Ou surtout avec la reconversion professionnelle تلقى ناس بالرسمي doué تلقاه d'un autre domaine وتلقاه doué وعنده la capacité d'apprentissage ويحب يخدم الخدمة هذيك ويحب يعمل des efforts etc. Et surtout اللي peut-être le plus compliqué في الحاجات هذوما هما les outils. Donc إذا كنت تعلم l'outil وعنده déjà des idées على الميtier, il peut réussir ça. Mais de façon générale, قلنا des connaissances informatiques, des connaissances gestion. Donc نحكيو أكثر على l'informatique de gestion ولا l'informatique appliquée à la gestion. Ce qui est plus important, c'est إنه يكون une personne orientée solution. يعني خاطر كيما قلنا في لو رول دان كونسلتون اللي راهو كيما فما لا ميز ان بلاس من الاول ولا فورماسيون وانه il va باش يعدي اكزاكتومون البوزوان نتاع الكولابوراتور نتاع الكليون فينال للي ديفلوبور كي فون ميتر ان بلاس للسيستم دانفورماسيون زاد بعد باش يرجع فما روتور يعني بعد لوتيليزاسيون نتاع السيستم دانفورماسيون فما روتور من لي كليون فينو اللي ما يعرفش يفهموا ما يعرفش يستعملوا عنده مشاكل نحكيو هوني سيرفيس client أكثر et maintenance. Donc, ما يعرفش يستعملوا باش يجيك ديما plusieurs problèmes. Le consultant doit être toujours orienté solution. من المشكلة هذيك نوصل للحل. Comment je facilite l'utilisation. يلزم يكون عنده esprit d'analyse. Parfois c'est un peu compliqué انه il va analyser pas forcément le consultant اللي قاعد en contact avec le client في service client عنده فكرة déjà على mise en place نتاع السيستم. Donc il doit avoir un esprit d'analyse, le sens de service aussi. Comme on dit, parfois le consultant, mais la plupart du temps, le consultant il est en contact direct avec les clients finaux. Il doit avoir le sens du service, il doit être empathique, il doit se mettre à la place du client. Il est bloqué, mais il يستعملوا باش نزيد على اللي قالوا زياد قبيله pas forcément le client final اللي باش يستعمل les CRH راه يكون un informaticien ولا عنده des connaissances في الIT. نجم يكون juste عنده des connaissances في الميtier يخدم في الريسورس هومان اللي برشا بالورقه والستيلو كي باش تجيب له ان سيستم باش يوحل ينجم يوحل وينجم يكون دونك لو كونسلتون لازم يكون عنده لو سونس دو سيرفيس باش ينجم يعاونوا وباش يحلوا مشاكله ويكون امباتيك سورتو. في كلمه زياد حسب رايك انه لو بروفيل اللي ينجح اكثر في le métier de consultant et SIRH. أنا je pense يلزم يكون عنده le profil du métier معناها عامل gestion ولا عامل ressources humaines, une formation de ressources humaines. هذه la brique de base. ومن بعد تنجم تكون عنده une couche complémentaire في الديجيتاليزاسيون في l'informatique. idéalement تويكا في les formations اللي موجودين تلقى des formations ressources humaines ولا en management ولا en gestion عاملين des bac plus 3 ومن بعد يمشيو يعملوا des masters de 2 années sur tout ce qui est digitalisation. Donc ça existe en Tunisie. On a des notions de base في digitalisation, في l'informatique. Mais pas forcément un profil technique, mais le profil du consultant اللي يفهم شنو les technologies, comment utiliser les technologies. وفما زاد في فما donc le parcours classique de LMD. ومن بعد عندنا les parcours de bachelor في تونس. Il y a une école publique مثلا بالقصعة TBS, voilà, Tunis Business School. Donc, le système تاعهم عندهم يعملوا 2 années donc de par exemple de management ومن بعد يزيدوا 2 années مثلا de informatique, minor ou major. Donc, ils combinent 2 profils, par exemple تلقى finance ou IT, voilà, marketing and IT. Donc, زاد هذوما c'est des profils qui sont bons pour exercer ce type de métier. باهي اليوم كما قلت في بارول aux auditeurs كما كل يوم نجاوبوا على أسئلتكم. سؤال اليوم في بارول aux auditeurs يحكي على اللي عايشينه تو فيما يخص القضية الفلسطينية في علاقة بالمقاومة